Sarbura, lason alam nangthanji do ti. To, punon, kopilo ho? Itum ta eso pu idun ve, lasi doctor le pacharli dun nangpo. Pacharli ke pacharli nang he. Seta itum ke la-an atangka avedetji. Ave ke avelo, seta bor-i dun nangkokpo. 12 बजने वाला, मैं तो बाहर भी नहीं जा रहा, मैं तो कार में घूम रहा, umbrella खोलने का। Hu la oso aphan le langdet non jo. La tong doctor kacharliji abang lo ma jo. Sok game ta pathu sok oso ta. Nangpo abang ta po ke. Chekji therji pupedet ke. Ja ho, ako nephansi. Nang ta pailo ke. Chelangdun pamemedet titi le. Nang ke apo kali mante. Arnivang ne kipu kangchek ke nangthek un-e ma. Sarbura mo vangve ta. Huh, sarpi nang ta. Chechek rang titi ma. La nangpulote lason lo ke. Kardom, ilitum kadokave ta sports ninghang. Seta kachinine lapen interest kave tournaments abang kali. Lake anuttin ta chethan pre lapen chonghong prong. Tangte, nanglitum laso aphuthak arjulonglo ma? Ahok, arjulonglo. Lake IPL 2023, lake the most accepted tournament, non pangcheng daprangpo. Lapen katengne un-e pin aphan, kopine ason nanglitum aphan do. Neli jirpo jirpi nanglitum aphan mesen adim nangselampi. Ladak nangli ning kedoknei a-team aphan real charge of emotions lapen pleasure pen ning cheparongdun me. Lake isi akejoi vanlo. Athe nangli angton match a-schedule lang me. Lapen nangliphan interesting a-match ingvai me, lata isivet adim. Nangli ta nangli team atum along chepaledun pen alanglitum along trophy rungrapetji ma. Follow the link now to start your journey with it. La anparta nangli ladak pen ason kaprek sports aphan kaprek kaprek event longbomji. Lalote nangli IPL 2023 kachonghong borbelo. Ladak cricket ason biggest odds lapen fast payout ke nangliphan si nanghong dinglo. Lapen neli subscribers anke registration et aphi lote greater interest and profit pen pen nangli personal bonus longponji. Ladak nangli favorite team a-match ning cheparongdun chot kali. Bonta nangli emotion pen pen hai un lapen profit ta chepalongdun un. So try out new emotion in the world of sports by clicking on the link in the description and rediscover sports match. Kachok, lason ke pathu veri pulo bo. Oh no. Sun pai ta yo, bang kehai pusi. Kehai po kali, la phone mira lo chilang mo da. Doctor si manangji ho. Mo ke nang ta nangpo ason horjun da. A sarpi, sarpi, una, chodak po. Sun pai jo, kot kehai tak nerji. Lam nangthak deng ri noi. Arlo dam lo chilang mo. Ketang po jo, nolom o he pai. Along o kalilo. Kalite hula tharve arong lo nangvek lingpo. Arti nangpachek sotji neke. Sniper ready. Kedamlo jo. Target. Microbiology, the understanding of disease begins with the study of microbiology, that is, the study of Chemistry is all about the 118 elements. Chemistry is all about the 118 elements. Chemistry is all about the 118 elements. Chemistry is all about 119 kali. 18 elements. Chemistry is all about 118 elements. It is all about the 118 elements. Chemistry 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 is all about the 118 elements. A few moments later. Chemistry is all about 120 18 elements. Chemistry is all about 100. Opai! Opai! Kopilo char pen thang ret ke? Opai, ne lo chelang selen o. Pot long ke? Kali, ne phu he. Pilo nangphu ke? Ne phu ingbo choklo. Konatlo kangbo ke? Te, konat tong kangbo kangchoklo ne. Ingbo choklo pi pulo ke? Nephu ingbo chok amo la-an kecharli ta nephu arlo lutledetlo. Lahai amo vangve alam nephan nangthan tap redi. Ne charli silen ong tipai. Lalo chelang joinon, la-an vetlo. Chemistry is all about the 118 elements. Chemistry is all about the 118 elements. Nang ke nang arta avepin lang ason o yang o lang. Hem asai keklem ongsi la-an ta sarpi eng ason chot le oi. Sarpi pe lang oi. Langme o lang non amat ke. Nang ta sarpi pepin lang oi. Ahok ta ahok oi. Itum aphan ke machok ta yang o lang pupu. Eh, arje mesen san apotlo ti oi. Kopisi kachethan kir mati nanglitum ke. Jo lapu jirpi pen ason ason alam kachethan taplo ti. Lalo chethan nangpo. Mo pen ta nang ke okorjang ateng lang arje keme pu kirolo ti neke. Langmepik tema Silpa City ateng le. Avam ta bilep, ajon ta dinglep amat. Neli ta risomar lang ason ta nangporta etlo le. Oh no! La-an ke kali ho. Chenam ta damthu lang oi. Do-onglo. Kalang ma. To chok damthu te. Dam-ik lang te. Oi to to. Nangdebom tame ho. De te. Oi to to. Oh no! Arje langme o di. Silpa City ason thot ha. Kali ho, kirodun taplo ti. Avam ta bilep ha. Neke ingnar ke di. Kali ho. Ason kali ti sarpi. Mekprok jokjok le di na. Nangpe doji. Ho. Lasi komarli, nangpiso aphan le ro chot tu. Neta pini pen ke nepiso menei lo. Langmepik tema. Silpa City. Langmepik tema. Silpa City ateng le. Avam ta bilep, ajon ta dinglep amat. Neli ta risomar lang ason ta nangporta etlo le. La nangpulo. La nangpulo te lason lo lagi. Shit.